Nah, kaya kisah Atabatul Ghulam. Ya. Asalnya urang nang katuju maksiat, cuma inya bataubat. Nah, gara-garanya napa? Gara-garanya hadir duduk di majelis Imam Hasanul Basri. Artinya dengan duduknya di majelis orang soleh, maka di situ Tuhan menurunakan hidayah ke dalam hati. Karena majelis ilmu itu adalah majelis nur, ya. Al-ilmu nur. Nah, maka orang nang duduk bersama orang soleh tadi makan mendapatkan daripada nur ilmu nang ada di situ, sehingga masuk hidayah ke dalam hati tadi. Nah, kita nih umpat duduk lawan orang nang baisi lampu, padahal kita kada baisi lampu, mun bajalan saurangan bakadap. Tapi karena kita duduk bakumpul bakawan lawan orang-orang baisi lampu, taumpat kada tarangnya? Taumpat jua tarang, taumpat ya lah. Padahal kita kada baisi lampu, tapi karena bakawan tadi, bakumpul duduk, di situlah kita mendapatkan cahayanya. Nah, kaya itu jua kita duduk bakumpul-kumpul lawan orang-orang soleh ya lah. Yakin, kenapa? Karena di situ menjadi tempat pandangan rahmat Allah. Allah Ta'ala memandang 70 kali dalam satu hari satu malam kepada para aulianya dengan pandangan rahmat. Jadi Allah ini memandang dengan pandangan rahmat 70 kali pandangan. Kita orang nang banyak dosa, mau baparak, mau bakarubut, bakumpul-kumpul di situ, maka karena daripada parcikan pandangan rahmat, sehingga dosa-dosa itu habis diampuni Tuhan berataan. Kan itu keuntungannya lah. Keuntungannya tuh kita bakumpul lawan orang-orang soleh. Maka jar Nabi lah, kada bakumpul daripada umatku 40 orang illa melainkan fihi, di dalam perkumpulan itu, waliyun lillah, ada seorang nang menjadi kekasih Allah. Artinya orang nang dikasihi Tuhan. Ada walinya. Kaina berapa kali 40 nah. Yakin kita di sini ada wali. Ada wali lah. Nah, nang kita harapkan dengan kita semajlis duduk bakumpul lawan orang-orang soleh, orang wali tadi, dosa kita diampuni Tuhan dan kita mendapat pandangan rahmatnya Allah. Itu nang menjadi harapan kita ya lah. Cuma Allah Ta'ala menyembunyikan. Artinya kada tahu siapa nang menjadi kekasihnya Tuhan, menjadi wali itu kada tahu. Karena wali itu ada empat macam. Ada yang pertama dirinya tahu bahwa ia seorang wali dan orang lain tahu. Nang kaya Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Samman Al-Madani, ya lah. Sidin tahu diri sidin tu wali dan orang lain pun tahu sidin wali. Yang kedua, ada wali itu dirinya tahu bahwa sidin tu wali, cuma orang lain kada ada yang tahunya. Kada ada yang tahunya. Mastur ngarannya. Tadi masyhur, ini tersembunyi. Yang ketiga, ada nang ampun diri kada tahu pada wali, nang tahu orang lain. Bamimpi kah, maliwat dalam mimpi lawan Rasulullah, bakirim salam lawan orang tadi. Berarti mun sawat Nabi bakirim salam dalam mimpi, orang ni istimewa. Ampun diri kada tahu, orang lain nang tahu. Nah, tiga sudah, ada nang keempat. Orang lain kada nang tahunya bahwa sidin tu wali dan diri sidin pun kada tahu jua pada wali. Nah, ini sama apa kada tahu nih. Hajin nang keempat saku ulun ni ja. Orang lain kada tahu, saurang kada tahu jua. Nah, di situlah duduknya kita disuruh maandak husnuzan di dalam hati ya lah. Artinya berprasangka baik. Karena kita ni kada tahu. Kalau pina orang nang kita handak sambati, kita handak caci maki orang ni wali, katulahan am kita ya lah. Jadi kadada salahnya orang nang basangka baik. Sekalipun kenyataannya orang tu lain wali. Cuma kita menyangka dalam hati bahwa orang ni orang wali, orang saleh. Maka nilainya kita memandang orang itu sama seperti memandang wali nang asli. Artinya dapat pahala jua. Nah, nya pian dalam kitab itu Allah Ta'ala mendatangkan sirnya, rahasianya, hidayahnya itu terkadang bisa melewat memandang dengan pandangan orang soleh. Mengapa orang-orang dahulu tuh, coba lihat di Tarim itu, kakanakan nang halus-halus nih dibawa hadir ke majelis ilmu, majelisnya orang-orang soleh, bakumpul-kumpul. Kenapa? Karena dengan adanya orang-orang nang soleh itu, ketika memandang lawan si kakanak tadi, lalu kakanak itu dapat sir, timbul di dalam hatinya itu mahabbah lawan orang-orang soleh tadi. Nah, jadi dengan pandangan itu nang diharapakan ya lah. Nah, itu termasuk di antara keistimewaannya orang nang duduk bakumpul dengan orang-orang soleh tadi. Artinya jangan sampai kita itu kaluputan, karugian dengan bakarubut hadir di majelisnya orang-orang soleh tadi. Nah, apalagi nang kita harapakan ialah kita baamal kada sama nang kaya amalnya orang-orang soleh. Nang 1000 rakaat, ada 500 rakaat, ada nang berapa puluh ribu zikirnya, tasbihnya, salawatnya. Nah, kita ini sudah pangulir baamal nih, ilmu kada sama pulang. Cuma dengan kita duduk bakumpul itu, kita dianggap itu satu rombongan. Satu rombongan. Semajelis sudah. Alah. Jar guru bahari, kita nih biar dibuncu ibarat rantai, ibarat gerbong kereta, biar pembelakangan, cuma kita nih berait besambung tarus. Alah, bilanya nang di muka ini nah mambawa ka surga, nang di belakang nih taumpat jua. Biar pauncitan, pahujungan, asal bahubung. Nah, di sinilah kita disuruh mencari hubungan ini agar supaya tersambung dengan orang-orang soleh. Kaya apa jalannya? Ya, umpat bakumpul-kumpul, bakakarubut tuh ya lah. Itu jalannya untuk kita supaya terhubung tadi. Nang nyata dengan hadir duduknya kita di situ secara jasmani kita sudah takarubut. Nah, nang kita harapakan rohaniah kita ini selalu takumpul jua. Nah, ini orang soleh ini nang membawa kaina ke hadratnya Rasulullah sampai kepada hadratnya Allah Ta'ala. Artinya jangan bosan-bosan ya lah bakumpul-kumpul dengan orang soleh itu, jangan bosan-bosan. Karena dengan bakumpul itu kita yang pertama dapat percikan daripada pandangan rahmatnya Allah, yang kedua dosa diampuni Tuhan. Lamunnya kita nih kulir membaca istighfar, kada tapi tagawi sembahyang taubat, duduknya kita di majelis ilmu itu sudah menempati daripada penghapus daripada dosa jua, menempati istighfar jua. Artinya sama pada diampuni Tuhan dosa tadi. Nang ngalih ini ya nang jauh, nang jauh, nang ngalih ya lah. Ngaran jauh nih ibarat kamera tuh kada sampai. Orang nih katuju baparak lawan pangantin. Baparak haja duduk di higa. Lihat aja pian, kamana haja kamera tuh maitihi pangantin nih, taumpat tarus gambar sidin. Ya nang dibasuh tuh, haur gambarnya haja ada. Inya kada mau jauh, parak tarus. Nah, kaya itu jua urang nang katuju baparak orang soleh itu selalu mendapat pandangan rahmat Tuhan. Karena para aulia itu menjadi tempat pandangan rahmat Tuhan. Biar kita nih banyak baisi dosa, banyak manggawi maksiat, asal mau bakumpul-kumpul, insya Allah dosa habis dan insya Allah akan diberikan husnul khatimah ya lah. Pernah dahulu diceritakan ada seorang jadi maling nih, maambil ampun urang. Cuma kalau maling nih masih supan sedikit. Kalau perampok tuh kan berhadapan. Kalau maling nih tasupan dikit, nya kada banyak pandir, banyak gawi. Banyak bepandir ya kan taambil. Ketika masuk handak menjadi maling nih maambil, nang dimasuki ini sakalinya rumahnya urang soleh, rumahnya urang wali. Sidin malam kada guring baibadah. Nah, dikira maling nih sunyi guringan urangnya. Sakali masuk napa, bangun sidin ya Allah. Oh, hancap ai mancari tampat gasan apa basambunyi, basambunyi di bawah bangku, di bawah bangku. Nah. Imbah basambunyi situ, napa daripada sidin duduk di atas bangku tadi. Duduk di atas bangku. Kada tahu ai, cuma pura-pura kada tahu. Sambil baamalan aja nah, amalan tasbih nah. Uma maling di bawah kada tahu lagi dah. Paluh dingin. Pokoknya artinya aku jara sudah, taubat sudah, ampih sudah. Oh, kada handak lagi, katakutanan ya lah. Penyengkatahuan. Sidin takurihing aja lah. Nah, di atas bangku tadi mangatik tasbih. Anu urang wali lah. Sakalinya di malam itu ada di antara aulia Allah Ta'ala nang meninggal, wafat ya lah. Datang laporan nih, nang didatangi ini orangnya pangkatnya tinggi di sisi Tuhan ya lah. Malapor bahwa ada di kampung anu, si anu bin si anu telah wafat meninggal. Nang kaya di presiden kan ada jabatan kabinet-kabinet tuh. Bilanya orang ini meninggal, mau kada mau pasti ada napa? Nang mengganti, kada mau kosong kursi itu. Nah, jadi ujar si wali tadi, kada usah ngalih-ngalih mencari gantinya. Betakun ya siapa pulang gantinya. Handak tahu lah gantinya nih di bawah bangku nih sidin. Gantinya di bawah bangku nih sidin jadi gantinya. Langsung situ sini oleh jadi wali. Jadi wali jua asalnya maling, awwaluhum lusus wa akhiruhum khusus. Jadi wali. Napa ya sababnya? Nang pertama inya beparak dahulu. Ya lah. Munnya jauh dimapa nang maangkat. Yang kedua, inya habis dosa. Betaubat kada? Betaubat, katakutanan minta ampun paluh dingin ya lah. Nah, kajajaraan habis dosanya. Nah, langsung. Nah, jadi banyak ya lah keuntungannya orang-orang nang bakarubut bakumpul lawan orang-orang soleh tadi ya lah. Nah, diberikan Tuhan ketenangan, hati tentram ya lah, hati itu tenang. Padahal ya lah, ibarat hutang nih banyak, aturannya gelisah tuh. Ini kada, tanang hati, tentram. Babulik hanyar tapikirakan pulang. Nah, pahadangan lupa ai dahulu. Nah, jadi kita tanamakan mulai anak kita, cucu kita, ya lah, diri kita, keluarga kita, mahabbah dengan orang-orang soleh. Ya, cinta dengan aulia, cinta dengan Rasulullah. Nang kita lihat, nang kita pandang itu adalah berkahnya Rasulullah dan kebaikannya Rasulullah. Jadi barataan ini berkat Rasulullah. Nang kawa kita melihat berkat Rasulullah, mandangar berkat Rasulullah, ya lah, bajalan berkat Rasulullah, bagarak, badiam, itu barataan berkatnya Rasulullah. Seandainya berkat Rasulullah itu dicabut, kita nih kada melihat lagi. Biar bemata jua, cuma panglihat kadada. Biar betalinga jua, pandangar kadada. Babatis jua, bajalan kada kawa. Satruk mah ya lah. Nah, jadi barataan ini berkat Rasulullah. Maka munnya kita mau maingatakan berkat Rasulullah, tentu kita ini supan lawan Nabi. Lamunnya kada, menurut lawan Nabi. Nah, apa nang diperintah Nabi, gawi. Ya lah, mahidupakan sunnah-sunnah Nabi. Termasuk napa? Hadir di majelis ilmu. Itu termasuk di antara sunnah Nabi. Membaca salawat. Kan burdah itu isinya napa? Nah, salawat ya lah. Artinya termasuk daripada menghidupakan sunnahnya Rasulullah jua. Nah, ujar Tuhan, "La taqnatu min rahmatillah," janganlah kalian itu berputus asa daripada rahmatnya Allah. Karena orang nang putus asa daripada rahmat Allah itu menjadi daripada anak buahnya syaitan, anak buahnya iblis ya lah. Karena iblis itu sedapat mungkin maulah hamba ini supaya putus asa daripada rahmat. Bilanya putus asa daripada rahmat, selesai am sudah. Ya, nang bunuh diri itu ditimpa ujian, musibah, bala, problem, masalah, kada kawa manyandang ya lah. Lalu napa? Bunuh diri, minum racun, nukar Baygon, atau putus cinta misalnya, tulak ai ka pasar nukar tali, ikat ai di kakasawan dapur lah, nang begantung nih. Soalnya kada jadi mati, kasawnya patah. Nah, apa ya, 120 kilo. Nah, itu putus asa daripada rahmat Tuhan. Yakin ya lah, artinya dosa diampuni Tuhan barataan. diampuni Tuhan, karena Allah Ta'ala itu maha pengasih lagi maha pengampun. Apalagi misalnya orang ini sudah garing, sakaratul maut, maka banyak-banyak di dalam hati itu raja, artinya mengharap kepada Allah, berkeyakinan bahwa aku ini diampuni Tuhan, aku ini dirahmati Tuhan, aku ini diridai Tuhan, aku ini diberi husnul khotimah. Itu banyak-banyak sangka nang baik aja lagi lawan Tuhan. Sekalipun kita sadar kita banyak beisi dosa, kita kada pantas menjadi ahli surga, cuma kita berprasangka baik lawan Tuhan. Karena ujar Tuhan, "Ana inda zanni abdi bi," aku menurut sangkaan hambaku. Jadi sangka baik aja lawan Tuhan lagi. Artinya mumpung diberi Tuhan artinya kesehatan, gunakan ai. Mumpung digunakan umur, gunakan ai gasan baamal, gasan beribadah, gasan nuntut ilmu. Ya lah. Karena ada wayahnya pian nang kada kawa lagi itu ada. Handak ai kaya urang jua tulak ke pengajian rami jurut-jurutan malam. Hanyar membuka jendela, belum buka lawang lagi, uhu aja laluan. Betukan am. Manggaham. Ada masanya lah. Nah, jadi tampulu masih awak sehat, tampulu diberi umur, gunaakan. Karena mun sudah sampai masa nang kaitu, ya lah, ujar orang bahari sayup, ya lah, sayup, sayup. Nah, lamunnya kita sudah jua menggunakan waktu tadi dengan baamal, baibadah, nuntut ilmu, lalu misalnya sampai masanya sudah penyakit datangan, kada penyesalan lagi. Bahari sudah, tinggal mengamalkan nang sudah disampaiakan itu ai lagi, ya lah. Nah, adapun dosa besar maka diampuninya akan dia dengan taubat, dan dosa kecil diampuninya akan dia ada kalanya dengan taubat atau dengan menjauhi dosa besar atau dengan mengerjakan amal soleh. Nah, jadi lamunnya dosa itu dosa besar, maka mau kada mau harus taubat, ya lah, minta ampun lawan Tuhan. Tapi lamun dosa itu dosa kecil, sekalipun artinya inya kada bertaubat nang beristilah, dengan menggawi amal-amal kebaikan pun dosa kecil tuh diampuni. Dibawa baudu dosa nang di mata malihat macam-macam, ya lah, gugurannya. Dosa nang di muntung, dosa nang di talinga, guguran. Itu dosa kecil. Tapi kalau dosa besar harus bertaubat, minta ampun, ya lah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu." Orang yang bertaubat daripada dosa itu seperti yang tiada dosa baginya. Nah, jadi munnya orang tuh bertaubat lawan Tuhan, bersih nang kaya bayi baru lahir, artinya habis dosanya diampuni oleh Tuhan. Apalagi kita ini berada sudah di bulan Zulhijjah. Nah, ini pian di 10 pertama daripada bulan Zulhijjah, ini adalah hari dan malam-malam nang sangat mulia. Tuhan paling senang, paling ketuju disembah, beribadah, beramal di hari-hari nang 10 ini. 10 awal pertama daripada Zulhijjah. Memang hari-hari lain Tuhan ketuju jua, senang jua. Cuma di hari 10 ini paling senang, paling ketuju. Ya, kan? Ada kalau napa amalannya nang dibaca nang la ilaha illallah adadal layali wad duhur, la ilaha illallah adadal ayyami wasyuhur. Nah, itu tuh. Nya kawa dibaca 10 kali tiap hari ya lah, sampai hari raya, hari ke-10. Amunnya kawa puasa bagus lagi lah hari-hari puasa. Munnya kada kawa, barang ai hari tarwiyah kah hidup ke-8 atau hari Arafah kah hari ke-9 Zulhijjah. Jangan hari ke-10 lah. Orang hari raya gitu. Makanan pacang parai kambing. Pacang puasa. Ba kita ni munnya mau ya lah maingatakan nikmat nang Allah Ta'ala beri lawan kita, kada sakit hati lagi. Saapa deh ujian sedikit nih teh lah. Yang pertama kita diberi Allah Ta'ala nikmat iman dan Islam. Berapa banyak jutaan, miliaran manusia di muka bumi ya lah. Barataan lah beriman lah. Ada nang baiman, ada nang kafir. Iya kalo lah? Kita diberi Tuhan termasuk urang nang baiman, itu nikmat ganal sudah. Kemudian urang nih baiman, Islam, barataan lah baibadah lah, baamal lah. Kada barataan. Kada barataan. Urang tu Islam barataan lah sembahyang lah. Urang Islam barataan sembahyang lah. Barataan puasa Ramadan lah. Lalu dipilih Tuhan kita nih kawa manggawi sembahyang lima waktu, nikmat pulang. Urang nang sembahyang pulang barataan lah manuntut ilmu lah. Nuntut ilmu kan parintah Nabi nih, parintah Tuhan jua. Walladzina utul ilma apa? Darajat ya lah. Kan dipilih Tuhan pulang. Jadi nikmat aja tarus ya lah. Nah, dijadikan Tuhan umat Nabi Muhammad pulang. Maka ujar Nabi, barataan umatku ni masuk surga. Barataan umatku masuk surga. Illa man aba, terkecuali urang nang kada hakun, urang nang kada handak. Ujar Nabi nih, adalah jar sahabat, ya Rasulullah, urang nang kada handak, kada hakun masuk surga. Oh, ada jar Nabi. Tuh pang, nang kada manurut tuh, tuh kada hakun berarti. Iyalah, nang kada taat tuh, nang kada maasi tuh. Hah? Berarti urang tuh kada hakun masuk surga. Jadi kita ingatakan nikmat Tuhan agar supaya kita bertambah hati kita ini gembira lawan Tuhan, bertambah syukur lawan Tuhan. Nah, apalagi ya lah, kita minta mati dalam keadaan syukur. Namun nang diingatakan bala aja nang diingatakan. Nang diingatakan nih sakit, nang diingatakan penyakit, nang diingatakan musibah, nang diingatakan. Kayapa handak syukur? Kayapa hati itu handak gembira? Ya nang harus sadih, maungut, sakit hati. Bah, baampik iblis malihat nah, katuju banget inya. Ya lah. Kita ni disuruh gembira tuh disuruh. Jangankan lah nang ampun diri, jangankan ampun diri, urang nang taparak ja taumpat. Pian misalnya hati tuh gembira, imbah dibari duit kan misalnya 10 juta, uma himungnya hati Allah, kurihing, karing tu pang gigi, kurihing tarus nih. Kawan nih nang baparak himung kada malihat. Ayo ma pina kurihing banget napa nih jar. Pina sanang banar hati. Alhamdulillah jar ya Allah, dibari urang duit 10 juta. Kawin jua pacangan tahun ini. Nah, ya Allah. Ahimungan. Taumpat kalo urang-urang nang di sekitar ni gembira jua. Tapi lamunnya sudah maungut, sadih, manangis, sakit hati, nang baparak gin taumpat jua, taungut jua lah. Masiannya ikam leh jar. Amun gini nah manangis nah. An jua ya lah. Nah, kita ni disuruh bagembira ya lah, disuruh senang. Ingatakan nikmat Tuhan ya lah. Nah, jadi urang nang bataubat daripada dosa, ujar Nabi, habis dosanya seperti urang nang kada sing dosaan lagi ya lah. Nah, mudahan dosa kita barataan diampuni Allah barataan ya lah. Nah, kemudian soal apa perbedaan antara syaitan dan jin dan iblis. Nah, itu ada perbedaannya tuh lah. Ada syaitan, ada jin, ada iblis. Itu kada sama. Ada perbedaannya. Betanduk kah guru jar. Nah, itu kaina ya lah. Insya Allah dijelasakan oleh Datu Kalampayan. Ingat situ dulu lah. Wallahu a'lam bishawab.